A la puerta de mi corazón, pero aún no sabe que me queda amor, y gracias a ella es que he vivido yo. Siento el dolor si abro la ventana y no veo la luz. Asomo la cabeza, no llegas aún, y grito con fuerza: me haces falta tú. Si tú no estás aquí, nada es igual, y yo no sé qué hacer sin ti. Si no oigo tu voz, si tú no estás, amor, nace la soledad. El final, yo aunque sea en canción, te pueda tocar. ¿Qué voy a hacer si es que me faltara esa gran mujer? Que empapa todo mi cuerpo cada amanecer. La que lucha conmigo, la que mantiene viva mi fe. Si tú no estás aquí, me ves igual, y yo no sé qué hacer sin ti. Si no oigo tu voz, si tú no estás, amor, nace la soledad. Y crea que es el final, y aunque sea en canción, no te pueda tocar. No, no. Mi unicornio azul ayer se me perdió. Sape, te mando un saludo, mucha fuerza y muchas felicidades por tu tercer disco. Venga, oye, chao, Sapetico. Pues nada, aquí improvisando un poco desde mi cuartel, tú sabes. Te mando mucha fuerza, mucha perseverancia para que saques adelante este proyecto, que yo sé que para ti es lo máximo, y que todos los que estamos a tu alrededor estamos locos porque lo saques y poder disfrutar de él. Y nada, que nuevamente te reitero mi apoyo, mi cariño y nada, un abrazo muy fuerte. Bueno, grabando, este es un vídeo para mi hermanito Fran, desde aquí, desde Valladolid, de su hermanito Yandro. Y nada, mi hermano, mucha suerte con este proyecto nuevo. Suerte no, mucho éxito, ¿vale? Porque la suerte a ti no te hace falta, porque tienes muchísimo talento, mi hermano. Así que nada, bro, mucha fuerza con este proyecto y a por el Grammy Latino. Te quiero. Hola, querido Frank, recibe un fuerte abrazo desde acá, desde mi sitio de trabajo. Estoy terminando uno de tus temas, ¿sabes? Para tu nueva producción. Te deseo todo el éxito del mundo en tu nuevo proyecto. Mira que te mereces eso por tu constancia y por tu buen hacer. Un fuerte abrazo y adelante, hermano. Chao. Primo, saludos, muchos éxitos con lo que estás haciendo, tu nuevo disco, mucho H. Un abrazo, mi hermano, te extraño. Y que todos tus sueños se hagan realidad en España, aquí en Miami y en todas partes del mundo, ¿ok? Dale, man. Oye, Guajiro, te sorprendí, ¿no? Desde Miami, esta sorpresa que te hemos querido dar, todos tus amigos que te estamos apoyando en esta ocasión,
porque sabemos todo el esfuerzo que estás haciendo para tu disco y yo también estoy poniendo todo mi corazón, tú lo sabes, apoyándote, porque creo en ti, porque creo en tu talento, en ese talento que Dios te regaló. Siga para adelante y no afloje, para adelante, para adelante y para adelante y para adelante. Yo creo en ti y todos creemos en ti. Hola, mi arma, ¿qué te piensas que me he olvidado de ti? De eso nada. Nada, que te dejo unas palabritas de apoyo, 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 apoyísimo por ese grandísimo disco que vas a sacar en breve y por esas maravillosas personas y fans que te siguen, que tuvieron la idea de, bueno, de contar conmigo para decirte unas palabritas para tu apoyo de este disco. Que te echo muchísimo de menos y que sepas que para mí fue un placer, grandísimo placer compartir escenario contigo el año pasado y que creo, estoy segura de que vamos a volver a hacerlo. Que muchísima suerte con este nuevo disco, con esta nueva andadura, porque sé que va a venir muy cargadito de éxito. Que te quiero mucho, mi arma, a disfrutar y a sacarlo del pecho. Bueno, Pipo, te mando todo el apoyo del mundo con el nuevo disco. Ya estamos locos todos, bueno, ya estoy incluido yo para escucharlo, porque sé personalmente que hay un gran trabajo atrás, con mucho esfuerzo y más con los años de experiencia que ya tienes ya como cantante, productor, músico, de todo. Entonces eso está quedando, vaya, espectacular. Y te deseo lo mejor. ¿Quién más? Tu hermanito aquí para apoyarte y ya tú sabes, como tú siempre dices, sigue el camino adelante y no mires atrás. La vida es un camino y tu misión es caminarlo, y para encontrar las cosas hay que caminar, uno no debe detenerse nunca. Así que un beso grande, te quiero y ya tú sabes, mucha Chao, suerte. Mi primo, estoy muy contento con que puedas hacer este nuevo proyecto que tienes y me gustó mucho la idea de haberte mandado estos videitos. Quisimos hasta hacértelo aquí en la nieve. Fuimos hasta afortunados que aquí nevó ayer. Y para que tengas una ¿cómo puedo decirte? Algo diverso, ¿no? Un video de nosotros aquí en la nieve. Y por lo demás, desearte que triunfe con tu proyecto y que vayas adelante con tu música, que sé que es tu vida. Bueno, un saludo, primo. Hola, papito. Aquí estoy para apoyarte desde la nieve italiana. Échale muchas ganas y nadie mejor que yo para saber el amor que le tienes a la música y que todo lo que haces lo haces con amor. Te amo, de más está decirlo, y te deseo mucha suerte en este nuevo proyecto. Muchos besos, eres grande, estoy orgullosa de ti. Mi hermanito, cosas buenas para tu proyecto y tu vida. Suerte, hermano, cuídate mucho, te quiero. Franchu, Manguán, hey, ¿qué pasa? Nada, desde aquí quería mandarte fuerte abrazo, mucho ánimo, mucha fuerza, que sigas luchando por lo que tú quieres, que eres un animal, para mí sabes que eres el mejor. Y nada, eso, que aquí tienes tu casa, a ver cuándo haces una visita, y nada, mucha fuerza, se te quiere mucho, un abrazo. A ver si te acuerdas de esto. Cuídate, Fran, un abrazo. Hola, Fran, muchísimas felicidades por este nuevo proyecto que es tu tercer disco. Canciones que llegarán a los corazones de millones y millones de personas. No solo por tu gran talento en la música, sino por tu gran corazón. Muchísimas gracias por permitirme formar parte de tu vida y compartir tu música conmigo. Muchísimas bendiciones y recuerda que una estrella nace y crece con el tiempo y tú eres esa estrella que brilla con tu gran talento. Besitos, amor. Te saluda Nena Twin desde Los Ángeles, California. Nos vemos pronto, mi vida. Felicidades. Hermano mío, Frank. Aquí desearte mucha felicidad, brother, por ese tercer disco, ese trabajo.
y verás ese video fabuloso que están montando ahí para darte una gran sorpresa. Y como no, tú, de mi corazón, mi gran brother, mi gran amigo, desearte toda suerte del mundo. Sé que ese está siendo el disco con mayor sacrificio para ti y seguramente será el de mayor éxito también. Cuanto más sacrificio, más éxito. Eso es así. Y quería desearte de corazón, amigo, toda enhorabuena, que sea un gran éxito, ¿vale? Seguramente será. Y que nada, desearte toda suerte de corazón. Un gran abrazo, quería estar ahí contigo y disfrutar. Y ya me darás ahí del horno ese disco cuando salga, ¿vale? Para disfrutar, que el otro yo tengo en el coche y a menudo lo escucho, ya tú sabes. Y estamos ahí, hermano. Brother mío, de corazón, te quiero mucho. Chao, chao. Opa, suplementación, Frambelis, Mr. Nutrición. Felicidad, alegría, brother. Frambelis, mi querido brother, hermano. Estoy aquí con mi hija Valentina, linda. Queremos desearte muchas felicidades, brother, por ese tercer disco fenomenal. Ya sabemos que va a ser un gran éxito porque te estás empeñando como nunca en este disco. Y cuanto más empeño, más sacrificio, mayor el éxito también. Ya tú sabes, brother. Y quería desearte ahí de corazón, ¿vale? Movimiento, mucha Fran, suerte, mucha... siempre en movimiento. Que tengas mucha suerte con este disco, ya sabes que cuentas con todo nuestro apoyo. Un abrazo muy fuerte de todos nosotros. Suerte, Fran, un beso. Hola, Fran, muchas felicidades, compadre, por el disco nuevo que vas a sacar. Espero que tengas un éxito rotundo, de verdad, y que te pegues hasta el techo. Un abrazo. Fran, aquí está tu mami gallega, deseándote de tu corazón que tengas mucha suerte con este disco. Nos vemos, un beso enorme. Bueno, yo pienso que el plano está bien, no hay ningún helicóptero, ¿no? Bueno, entonces ya puedo hablar. Nada, Fiji, que mucha suerte con el disco nuevo. Va a ser un palo por la cara, como tú dices. Y nada, que sigas luchando para adelante siempre, como has hecho toda tu vida. Y rodeándote de las personas que te queremos y queremos lo mejor para ti. Nada, Fiji, que te quiero mucho y me quedo corta. ¡Pam! No sé yo qué hace tu cosa. Tus compañeros del club te desean mucho éxito en tu nuevo proyecto. Fran, queremos una cubana. Que esté buena. ¿Qué le decimos a Fran? Que a mí me conocen. Joder, Freddy. Un selfie. Un selfie. Un selfie. Hola, vale. ¿Qué pasa, Fran, compadre? Nada, aquí va a desearte mucha suerte, mucho éxito en tu nuevo proyecto. Eso va a ser un bombazo, sé que sí, porque eres una persona súper sacrificada y metódica con tus cosas. Sé que no podía faltar aquí para desearte esa gran fuerza que necesitas y ese apoyo, ese ánimo. Compadre, yo sé que eso va a estar candela y va a estar sabroso. Suerte. ¿Qué te puedo decir? En esos momentos que tú ya no sepas. Sabes de sobra tantas y tantas conversaciones que hemos tenido juntos tú y yo. ¿Cuáles son nuestros objetivos en la vida? Que son prácticamente similares. Tú has luchado de siempre contra viento y marea, contra todas las adversidades que te han venido en el camino. Y desde que llegas aquí a Galicia, has sido un auténtico campeón. Un número uno. Peleando y luchando por lo tuyo. Por lo que te mereces. Que es el triunfo completo y absoluto, de verdad. Te lo digo de corazón. Ojalá que este disco que sale nuevo ahora, ese pedazo de discazo, que yo por suerte he escuchado alguna que otra pieza por ahí antes de que saliera, recién fresquita del estudio. Ojalá que sea un principio de una historia fantástica dentro de tu carrera. Te deseo lo mejor, lo sabes. Por eso no quiero que jamás olvides eso que tú dices, que sigue el camino adelante, ¿vale? Un beso. ¡Oye! ¡Frambelli! Un abrazo, papi. Oye, te estoy deseando todo el éxito del mundo en la nueva producción. Siempre estamos colaborando, ¿verdad? Por eso yo te deseo rumba y, como digo yo, pa' ti. ¡Beso, papi! Sorpresa. Hola, Pipo. Nada, que yo también quería estar en este vídeo, porque bueno, igual que tú para mí eres importante, yo sé que yo lo soy para ti.
y te quería dejar unas palabritas para... Bueno, en principio para agradecerte el que estés en mi vida o en la de todo el mundo, ¿no? Tener a un Fran Vélez en la vida de uno es algo positivo y que siempre te aporta cosas bonitas. Y en otra, pues, decirte que estoy muy orgulloso de ti y que conozco muy poca gente tan luchadora y que crea tanto como tú en sus proyectos, en sus sueños. Desde que te conocí, siempre estuviste luchando por ellos y los vas consiguiendo, poquito a poco, con mucho esfuerzo si cabe y con la ayuda de mucha gente que estamos aquí para eso, para apoyarte y ayudarte en lo que podamos. O sea que mucho ánimo y a seguir luchando y soñando, que eso es lo más bonito que uno tiene, ¿no? Luchar por sus sueños. Y encantado de conocerte, señor Vélez. Un abrazo. ¿Estamos grabando? Sí, estamos grabando. ¿Esto es un vídeo para Fran Vélez? ¿Quién es Fran Vélez? ¿Fran Vélez? Me suena. ¿Me suena? Mm. ¡Ah! ¡El caballo! ¿Verdad? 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 Fran Vélez, que no hace falta que nos presentemos, ¿no? Porque ya nos tienes más que visto. Que queríamos mandarte un saludo muy fuerte, desearte pues la mayor fuerza, el mayor éxito por tu nueva, con tu nuevo disco. Y nada, yo decirte que estoy muy orgullosa de tenerte como compañero, que eres una persona extraordinaria y de la que aprendo a diario y que nada, que es una suerte poder contar contigo como compañero y como amigo. Y que nada, que esta semana nuestros nominados son, ¿verdad, Cristi? Kiko Rivera y Belén Esteban. Y Belén Esteban. Así que nada, que esperemos que tu nuevo disco, tu nuevo single suene en gran hermano. Que tengas mucha suerte. Un beso, Frank. Hola papi, te deseo mucha suerte en tu nuevo disco. Que sepas que tu familia te apoya y te apoyará siempre en todos tus proyectos. Un beso grande de tu hermano menor. Hola Tatico, nada, desearte que en tu nuevo proyecto tengas muchas cosas buenas. Te deseo lo mejor, tu hermanita te quiere, siempre te va a apoyar en todos tus proyectos. Y vamos a estar presentes en todo, cuentas con todos nosotros. Y nada, decirte que te amo y te deseo lo mejor del mundo. Eres el mejor cantante. Esto es un saludo para mi niño, para Fran Vélez, allá en España, que está... pronto va a estrenar su nuevo disco, su nueva producción, y entonces el padre le está mandando un gran saludo y una felicitación. Lucha ahí, mi niño, te deseo toda la felicidad de este mundo, deseo que logres tu objetivo, lo vas a lograr, eres muy perseverante, eres igual que tu padre, y te estoy esperando aquí en Miami. Te espero aquí para que esa producción también camine por el océano y pueda triunfar también aquí, aunque estás triunfando, lógicamente lo sé, estás triunfando aquí también, se está viendo tu música aquí. Bueno, mi vida, te deseo todo lo mejor para ti y sé que triunfarás, y estás triunfando de hecho. Un besote grande de tu viejito. Mi niño, espero que te vaya bien en tu nuevo disco, te deseo muchos éxitos, sé que le vas a llegar al corazón de tus fans. Yo soy tu fan número uno. Besitos, te quiero mucho. Conmigo puedes contar siempre. Aquí está tu mami. Te deseo todo lo más bello que te pueda dar la vida. Llegaré a tu ventana, aunque te sepa dormir, y buscaré entre las rosas la más roja y encendida para dejártela atada con la canción sencilla, esa que sale del alma, esa que nunca se olvida. Me llegaré a tu ventana.
sido mi guía. Sabe que te sigo amando, que te extraño cada día. Llegaré a tu ventana, aunque la encuentre vacía. Te has marchado con la muerte, pero sigue siendo. Dejártela atada con la canción más sencilla, esa que sale del alma, esa que nunca se olvida. Me llegaré a tu ventana con esperanza. Una fuerza inmensa.